and Saunders Lewis. Dydych chi ddim wedi cysgu, madam. Ddim er sidia. Nac wedi cyffwrdd y bwyd anfonwyd atoch. Does dim rhyfedd bod eich nyrfau ar chwal. Danfonwyd mi yma i wini arnoch a bod wrth eich orchymyn. Heb hynny, chan i ddim gan y porthor agor y drws. Milwyr sy'n y madam. Peidiwch. Peidiwch â gofyn beth sydd ar droed, ar y lawnt, ar fy ngliniau, rwy'n erfyn, rhowch gynna, dim i fynd o yma. Crocbren, madam. Crocbren. Nid i ti, madam. Nid i ti. Crocbren. I gwylym brewis. Wylais i grogi droion. Gyda lladron, mae'r peth yn sioe sy'n tynnu tyrfa fwy na ffwl ffair. Glywais ddweud, pe glymyd yr haff yn sownd a roi llam sydyn y lladdau dyn ef ei hun ar eiliad. Welais i'r ioed mae hynny. Feddyliais i'r ioed weld crogi arglwydd gwlad. A ddeith yma i roed i ferch yn briod i'r edling. Mae o mor ifanc hefyd, yn tasgu llawenydd o'i gwmpas fel ffynon yn fyrlymu o chwerthin. Roes gusan ar fy min, dyroion, a goglais fy ngen. Fydd hi sgwynedd feithr yn fath ar ôl heddiw. Y dorf sy'n gweiddi, mor ffiad yw tyrfa. Dyma swyddogion y llys, edynyfed fychan sy'n arwain, fe'i gwelaf yn trefnu'r hengoedd. Mae'r dorf yn dawelach yn awr, tan i lygau de. Rwan, rwan, dyma esgob Bangor a'i lyfr gweddi. Ac yn syth ar ei ôl, dyma fo, Gwilym Brewis, madam. Lloderau a chris amdano. Mae o'n droednoeth. Rhaf a mi wddo. A phen teulu'r llys yn arwain pen yr haf yn ei law. Mae ddrichiau yn rhydd a'i ddwylo. Mae'r munudau ola ger llaw. Mae'n ysgwyd llaw ac edrychfed fychan ar cyngor. O un i un fel arglwydd yn ei derbyn i'w fwrdd. Mae ganddo air i bob un. Mae nhw'n gyd yn chwerthin. Rwan, mae ar ei luniau o fain yr esgob, a chadwgan yn torri arwydd y groes dros ei ben. Mae'r dorf yn fyd wedi syfyrdanu. A'r cyngor wedi dilwyn sefyll yn stom. Does neb yn symud, ond Gwilym. Mae'n profi'r ystol. Rwan, mae'n teimlo'r haff yn ei roi am ei wddw. Mae'n moes ymgrymu a farwel. Mae'n dringo fel capten llong i ben yr ystol. Ymsyffu! Grog o gweld yn bysgota, ta fwyd yn ystol i gael.
rwan, mae'r corff yn siglo fel boncydd bren wedi ddirwyn gan graen. Mae'n tynnu'n llonydd yn awr. Yn llonydd a llipa. Ela Parry o Aberaeron yn ytrach, Aberdaron yn ytrach, mae'n drwy'n ni, ac yn portreadu Alice Morwyn, Siwan wrth gwrs Graig, Llywelyn Fawr a'i charwriaeth gyda Gwilym Brewis, ac enw arall ar Gwilym Brewis oedd Arglwydd y Fenni, felly mae hynny'n briodol iawn yn yr Eisteddfod hon. Dyna ni y trydydd cystadleuydd, Ela Parry, awn i'n mlaen, a ty nesaf i gystadlu pedwerydd ar ola, sef Leisa Gwenllian, o Lanrug ar Caernarfon, ac mae hi nid yn unig yn cael ei hyfforddi gan Kevin Roberts, ond mae hi hefyd wedi dewis darn o eiddo Kevin, a dyma monolog Anne.